welcome back to me bersama aku Wiji Hastuti. Apalah semacamnya untuk pencarian. Kemudian YouTube downloader. Oke. Nah, nanti kita paste aja link yang tadi kita ingin bagikan di sini. Terus ini kan formatnya masih MP3 berarti video kan. Nah, kita ubah jadi tadi MP4, sorry. Salah. Nah, kita ubah jadi MP3. Nah, kita salin dulu link yang tadi. Oke. Kalau yang nggak tahu cara nyalinnya, tekan aja lama terus tempel. Tunggu aja sampai 100%, oke. Nah, kalau udah berwarna biru kayak gini langsung aja download. Nah, itu otomatis langsung nge-save ke musik ya. Nah gengs, itu tadi tutorial buat kalian yang nonton video aku dan suka sama video aku. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke? Subscribe. Sampai ketemu di video berikutnya. See you, bye-bye. Video salah. A few moments later. Video maupun masih nggak terserah lah. Video kayak mau. 1 hour later. Tutorialnya adalah cara mendownload No. mendownload